Mae gan y system addysg rôl allweddol i'w chwarae mwyn helpu Llywodraeth Cymru i gyrraedd miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050. Mwyn cyflawni'r nod, rhaid sicrhau bod gan ddysgwyr beth sydd angen arnynt i ddatblygu eu sgiliau iaith Gymraeg. Mae Llywodraeth Cymru felly wedi creu un fframwaith cenedlaethol, Fframwaith y Siarter Iaith, sy'n cyd-fynd â datblygiad cwricwlwm i Gymru ac sy'n cefnogi datblygiad y Gymraeg ar draws ein holl ysgolion. Disgwylir i bob ysgol, waith beth fo'i chyd-destun ieithyddol, weithio o fewn yr un fframwaith mwyn sicrhau bod dysgwyr yn hyderus i ddefnyddio'u sgiliau iaith Gymraeg, meithrin agweddau cadarnhaol tuag at yr iaith, cynyddu defnydd o'r iaith y tu mewn a thu allan i'r ysgol. Mae 5 deilliant wedi ei datblygu ar gyfer gweithredu Fframwaith y Siarter Iaith, sef Rhif 1. Arweinyddiaeth yn cael ei dangos ar lefel ysgol gyfan. Mae hyn yn golygu bod holl weithlu, dysgwyr, rhieni, gofalwyr a llywodraethwyr yr ysgol yn deall nod ac amcanion y Siarter Iaith a'i rôl i gefnogi'r gweithredu. Rhif 2. Dysgwyr yn cymryd perchnogaeth o'r Gymraeg ac yn deall ei pherthnasedd i fywyd bob dydd. Dyma ddysgwyr yn annog a chefnogi ei gilydd i gymryd cyfrifoldeb dros yr iaith, gyda gweithlu'r ysgol, y criw sy'n arwain y Siarter Iaith, a'i cyd-dysgwyr oll yn trin a thrafod yr iaith, ei pherthnasedd i fywyd bob dydd ac yn rhoi arweiniad. Enghraifft, gall disgyblion fwynhau gig cerddoriaeth Gymraeg yn y dosbarth i ddathlu Dydd Miwsig Cymru. Rhif 3. Ysgolion yn annog defnydd dysgwyr o'r iaith y tu allan i'r dosbarth ac yn cynnig profiadau Cymraeg a Chymreig ar draws y cwricwlwm. Gobeithir gweld gweithgareddau a phrofiadau cyfoethogi yn cael eu cynnig mwyn datblygu defnydd a mwynhad dysgwyr o'r Gymraeg, gyda phawb o weithlu'r ysgol i'r llysgenhadon iaith Gymraeg yn annog hynny. Gall hyn gynnwys dathlu diwrnodau arbennig fel diwrnod Siwmai Symai a diwrnod Llew Jones, neu ddysgu mwy am straeon o Gymru fel Branwen, Rhita Gawr ac Owain Glyndŵr. Mae rhai ysgolion hyd yn oed wedi mynd ati i greu murluniau sy'n berthnasol i hanes Cymru, fel Cofiwch Dryweryn. Rhif 4. Gweithlu'r ysgol yn datblygu ei sgiliau iaith Gymraeg ac yn defnyddio'r Gymraeg gyda'i gilydd a chyda'r dysgwyr. Disgwylir bod cynllun datblygu'r ysgol yn cynnwys ymrwymiad clir i hyn gyda'r gweithlu'n manteisio ar gyfleoedd i ddatblygu ei sgiliau Cymraeg yn unol ar safonau proffesiynol. Enghraifft, mae'n bosib cynnig cwrs sabothol i athrawon a staff cynorthwyol mwyn codi safonau. Ac yn olaf, rhif 5. Gweithio mewn partneriaeth a chymuned ehangach yr ysgol i gefnogi defnydd dysgwyr o'r Gymraeg y tu allan i'r ysgol. Golyga hyn ddarparu arweiniad i rieni a gofalwyr mwyn ehannog i gefnogi defnydd iaith eu plant y tu allan i'r ysgol ac anogaeth a chefnogaeth i ddysgwyr ddefnyddio'r Gymraeg drwy dechnoleg a chyfryngau cymdeithasol. O greu podlediad i ddysgwyr gan ddysgwyr yr ysgol, i ymgymryd â phrosiectau amgylcheddol neu dreftadaeth yn y gymuned mwyn dod i adnabod yr ardal leol, mae nifer fawr o bosibiliadau.